Vince Broco, Supercani, Quinta Simone, Francesco Alessandro. Vince Giulio. Supercani, Giulio Spada. Si preparano per la categoria 73 chilogrammi, 17, i fratelli Rauci. Vince Rauci. 75, Rosina, Marco, Luci, Simone. Supercani,